Merheba embazê. Ma Erganî ra ewro vîcayê tipya, nika itya Pîran o. Pîran caw meşhur. Cayê Pîran o, kalanê ma o. Welatê ma rind o. Pîran tirkî ci ra vonê Dîcle. Nê xoca? Tîya ra vonê Dîcle. Ew go Zaza vono Pîran. Welatê Pîran. Ma şênî Hanî, Helnazê. Her wext şima weş bo, rind bo, selamet bo. Ma gerek bigurîyê, bixebitî. Tîya pêro Zaza ya, embazê. Kesêk vonê ya, vanê Zazayê kot ra amê, çi yê, çi kes ê, îşte enê Zaza ya. Tîya de jo kes nêvono ez sobna çi yo. Pêro Zazayê. Hanî zî o qide, Erganî nêmê zî o qide. Belê. Welat bîyo germ. Hanî 29 kîlometre, Bîngöl 110 kîlometre tîya de. Her wext weş bo. Dîcle. Awê Dîcle. Awê Dîcle. Welat û cennet. Wexto kitaban de persênê, vanê cennet sinî yo ca, şeklê xo sinî yo. Pêxember aleyhîsselam vanê cennet wertê di hebî roon ro. Di hebî ro. Ê di hebî ro Dîcle û Firat ê, embaz. Dîcle û Firat. Welat ma. Ez û azay meclisê partîyê ma Zekî Xoca û ardimcîyê hemserwêrê ma Xoca bira, ma şî Erganî tazîye, uca ra Pîran, Pîran zî nika şênê Hanî. To şîrin. Şarê ma, rêembazên, miletê ma, xocayên ma, qicê, domanê, tutên, şima yew ri yew ra welat Zazana ra zaf selam. Nika tabî kî inê kamerê ma belkî rind nîyê, itya hêne o, hêne. Hanî von ya Hanî, tirk von Hanî. Tirk von kerd Hanî, namê tê hêne o. Namê hêne, nefer. Welat ma bir û darî. O rêzê ya engûr a. Her çî esto welatê ma de. Ama çi heyf o ki ez zana ki embazê ki şaro ku temaşe bikiro yan seyr bikiro, no antişê vîdeo ma de hêne se hêne nêvîneno. Sinî ke ma hanî vanê ya zit, tirkî vanê ya çıplak gözle. Zit çim ra vînêne, şima nêşênê bivînê belkî ama welato şîrin. No welatî de no zono ma qise kenê gereke bicîyo. Bicîyo miletê Zazana, Zaza bicîyo zonê Zazakî. Bicîyo hêne. Hêne bêwayirî nîyo. Bêwayirî zî ma nêverdêne înşallah. Welato seycîye, welato serbest, zono qedîm serbest, semedê ey ya kar û xebat, îbadet o, îbadet. Eger ki mordem raşte zonê xo, erdê xo, yan zî ki erdê xo hes keno se, cê ra xizmetkerdiş îbadeto pîl o. Her însano wayîrê wîjdan, her însano ku welat xo ra heskerdoxê xo esta, welat xo ra hes keno, miletê xo ra hes keno. Her însano ku zonê dayê de, zonê mayê xo hes keno, sifte gerek no welat hes bikero. Bê heskerdoxê welat, heskerdoxê zon têna zî nişena sere. Kokê ma tîya ro. Ma kamca ra amê, kotî ra amê, nat ra amê, wet ra amê, ferq nîno. Tey vonê Dêlim ra amê, tey vonê vêrco ra ma Dîcle Firatî de mendê. Welato cennet o. Welatê ro yo. Welatê koyo deşt o. No welat kewto bin destê şarî. Şar xwu rê kerdo barî. O wazenê dinyayê ma bikirê tarî. Ma zî destûr nidonê. Heta nefeso peyên ma vanê ma zî estê. Şima ma mevînê zî ma estê. Ama tîya yê. Enî koy, enî koy wa bêrê ziwan. Tîya onî çi dîyo, çi nidîyo. Enî koy bêrê zon se, tarîxê to to ra vanê. Cuyeyîşêko tîya de bîyo, bêrê zon se vanê. Nî kerrê bêrê ziwan, nî darê bêrê ziwan. Ma heqaret çi miletê bîn nêkerdo. Ma zulm çi sobna miletî nêkerdo. Ma pakî, welatê ma zî pak o. Ma temîz î, welatê ma zî temîz o. Ma goynê çi kesî bêla heq nêrijnaya. Ma goynê çi kesî, çi mileton nêrijnaya. Ma estî û estbeyîşê ma zî dewam keno. Şima çi fikir de benî bibinî. Çi yeqîn şima, hanî vanî ya, bawerî, înan şima beno wa bibo, sifte ziwan, milet, welat, sifte her çî yo. Bê ziwan tu nêşkenî, nêşenî dua zî bikirî, îbadetê zî bikirî, çi kar û çi gure zî bikirî. Her çî bi ziwan dest pê keno. Bicû ziwanê zazakî, bicû miletê ma, bicû no welato şîrin.